li cas? Av li cas? Koj twb xav xav nkag koj twb tsis kam los me li ne. Koj twb nkag nkag kuv av aws koj, koj cem cem kuv ne. Twb quaj quaj no ne. Nkag txaus los? Txaus siab los? Zoo siab los? Tsis xav nkag ntxiv los? Koj sab tes av piab na, koj sab tes nkag nkag na. Nyoos los? Koj nyoos los? Koj puas tau nyoos na? Nyoos los? Txoj kev khi dwb mas rau txim os. Los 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 los. Nce tsis laiv yim os. Los los los. Nce los mas, keej keej mas koj twb txawj nqis li. Koj twb tsawg tsawg los tuam me yuav nqis ne. Niam hlub, niam hlub, laib os. Me pais os, me pais os. Nyoos los? Los.